Miriše oktobar. Stihove je napisala i govori Slađa Kjurik. Miriše oktobar na tvoje poglede pune sunca, na šuštanje svile koja lagano pada i otkriva naše snove u bjelini kože, na zlato jeseni i naših godina prosutih po kosi i usnama. Miriše oktobar na poznu ljubav koja nas je oduvijek čekala. Miriše oktobar na plave kiše sa okusom cimeta i vrelih želja, nošenih vjetrom, spojenih u našim gladnim dušama i u zavrelim tijelima. Na ptice selice i čekanje, tvoj odlazak i oči pune ljubavi, miriše oktobar na broj 8 koji mi je nekad kao duga poslije kiše bio sretan.